Thanacong maroiyóre baade helikoptar loiyóre 10-12 mullukor sofir ókkol helikoptar loi zaiyóre fara fara saik goittó, ere saik goittó gil de. Toi yiántu hatta ke Saudi Arobe sual goijjé hoóde yián fúinnilam. Fúinni de. Hondilla buli hoilé, iín de tor decítta noó buli hoór, Bormar hókumotor hoiyé de. Tui ítarar namot kiyólla zaga zobin diyós? Héndilla ekkán sual goijjé bóle. Bul yián. Hén fúinnilam añí. Ó hotá. Athú athá híyan loiyóre zodi cé decíttare hók de di buli hoó uggúa, yián hoói no farom. Ar noóile añárattu iya mosjid, mosjid kor, mosjid, Monjuri mosjid kor, Monjuri mosjidor nam de iya maincé, maincér nam dóre iya. Toi Monjuri mosjid loiyóre añáttu loi ekku fúañre order faiyé. Monjuri mosjid ó hór goríbolla hoi order faiyé de, añáttu no hór goríbolla hoi order loilam de. Tar ekkán godu sórar, yián honó kuthá no, yián ene thoni ussani, gasór mane thuni thani endilla ar iya, hítara fai. Andile 400-500 mosjid asé de, ar une order no fa. Ar unor order no de. Kissú kissú maincé hóttor goijjé, ei no foicá di, toicá di endilla gorí goijjé de. Tara long order diyé de nai. Tara long order ei añáttu asé. Tóile añáttu order asé de yó, añí báñgi báñgi diyum en hoiyé. Añí endilla gorí no goijjum, tara añáre horita banai diyé, horita añáttu asé ere fúañre. Saudi Arobor mazé háli diya táke, hone hoito saito mone hoile deháito hoile añí aile deháiyum. Dehái no faile to hotá asé. Toi tara thoin diyóre keñ keñ gorí banaibó de, thoinor fun zeng banai diyé. Tara hoide no, asas zut no, foundation gom no, añí báñgi báñgi diyum. Te añáre hoódde, tui báñgi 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 tui baicát hoçé faibi? Te baicát hoçé faibi buli hoiyóre añár zaga zobine ze dukkún athú athá asé, ín bekkún loi zaiyóre, ére Mesarangi diyé goi. Te Mesarangi saik gorí sai, tara yíanor baicát banai diyé, hodún foicá lage de baicát banai diyé, baicator hagos uddá tarar lekká asé, hagos asé añáttu. Te hoto bohut order lowa foribó. Bohut order lowa foribó. Tóile en hoiyóre, te bohut mazé mamela tuli di. Te Perinir ziba Islam Sazanare Kounsir asé, taráttu aththé furicá loi, Mongdur Islam Sazanare Kounsir aththé furicá loi, Rengunor mazé mamela tuli di de, ére roi giyé mamela, baade dade aiyé de aiccí. Tóile ekkán hotá, endilla zodi se sobul aththú aththá dahái faille, ebbe ére Saudi Arob hotá. Saudi Arob ma Lujana goijjé de ériyo, ar 25 ekar patta, añí eriya Lujana tudda di. Kiyólla iín asól aththú aththá hoóde bicí mozbut aththú aththá hín. Ar kintu banai fare. E sáte añárar Saudi Arob mazé aththú aththá ekama diyé 1 bosór, 1 bosóri. Añáttu mosjid yián horí registry goijjá hagos fan nai. Registry hodin maincé ére de sine de manúic de nai fon lagen. Iba fisóttu, hagosor fisóttu zair mohór uggúa mari de iba. Iba gom gorí dhoóñr. Ene fottí din mari de hé mohór no iba, iba dhoóñr mohór iba mari boi de iba. Registry mohór mari de iba. Te hotá óilde ekkán hotá héndilla aththú aththá. Te diya tuáñra dale Mongduttu Munsirot, ikká doriyar ager kuñr háli dhañtti. Adde faiyé de nai, nai. Endilla order lelai faiyé de morot fai nai. Tará dui gór táki um de ne Borma. Te tolla hoóidde maincóttu eggúa ói zagói foribó, Ruáingga hoilé Ruáingga ek bái, bái bái ói zagói foribó. Ere anile ham no óibo. Larái sára ham no óibo. Ya sóngo sóna, sair fathi uggúa óiye hoi, sair fathi uggúa óiye buli hoiyóre, iín ki goillá de? Iín Ruáinggar fun maribálla no goijjó de iín ó. Iín Mog bagi no no, sair fathi uggúa óiye de iín Mog bagi. E hailla ne foóru kilif ekkán diyé de. Aijjó Tutar Diyar mazé bóle larái goródde. Tutar Diyar mazé Mogor, aijjó Tutar Diyar Mog asé. Baluháli hálor muhót, Kuñrháli hálor muhót, Kiyamang hálor muhót, aijjó Mog asé. Ki larái goródde bóle? Eçé larái goródde eçé asé de, Nobi Sinna, ARSU, baade Islami Mahaz hodin, e doriyar hañsat inor mazé asé. Ítara oçé diyar mazé, oçé Bangladecór faratón táki no fare, ei dhiyar mazé táke diya. Dhiyar táke de. Toi dhiya hoó de, tuta dhiya ziba hoór iba 0.0. Tuta dhiya iba ehón siyolor girar baár kul, yián de tuáñra zano de manúic nái. Ze tará héçe asé íte hoi fare de. Tuáñra ende hóbor hoi ze kessú hoi no faro. Zero point ziba tuta dhiya hoór iba dhoóñr zaga, iba honó cóñço zaga no. Iba ekcó hoto eha, Allah yián hás gorí monot no forer, lekin añártu ebbar hátta hátta za foitto. E Salamuc, tuta dhiya, e kule hál fara ere zagói de. Nol to faile faile, fara faile faile, noóile bout dhor lagito, añsuri farai no fare. Te tuta dhiya iba zero point, iba no Bangladecór, gira zeto diba lage, no Bormar, iba mazé hálo giyói, iba mazé hálo giyói goi. Te zero point or namman maincóttu uzu óile zero point, zero point, zero point hoi de yián ekkán kila zaga. Yián noóile 10, 20, 40 cúa goru moic sorai fare de ekkán zaga ar iya, killan. Are tor uddá no, o zongol tongol soribo óide. Toi tuta dhiya hoi de yián dhoóñr zaga. Yián dhoóñr zaga. Uttor dhákottu Ulubuinna foijje, foccím dhákottu Uwaikkon foijje. Tóile doin dhákottu biyari gaza hoi e Bilaicór dhiya, e Bilaicór dhiya foijje. Tóile fur dhákottu Baluháli, Balhai mastoror ziyán Sultan Ukilor tarar zobin asé, ei tara foijje goi. Sambala hal, iín foijje, yián Naisadong. Yián zaga dhoóñr. Yián ehón zero point. Naisadong. Tur giya tuta dhiya. Tuta dhiya hoi de yián, yián ekkán zero point dila zaga, ar yián girar baár kule foribo, yián gira nai. Héçe aijjó Mog bagiye lorai gorór bóli hoór. Tui nobi sinna, ARSO, tuáñra Islami Mahaz ki goródde? Eé? Maincóre deháodde náki? Tuáñra añára lorai gorír, añára sair fathi uggúa bóli hoór. Alekinore beddí ki aró tuáñra? Alekinor ham alekine gorór. Tuáñra yián ettarain cegada bourar. Tuáñra de Mog bagire sáñt dódde. Annili manúic hoóde farai no fare, farai no fare, keén farai no fare? E Baluhálir gáñthi, Kuñrhálir gáñthi, Kiyambong gáñthi, e tinnó gáñthi zodi se báñgi feli fare, tóile e zagattú, tóile Kiyambong hálor gáñthi óile Bangladecór Hansor Fara foribó. Hansor Fara, Lamba, Uwai Unsi Fara, baade Lamba Bil. Eçe ezzon duizon no, házar thiañ farai faribó, Borma Bangladecóttu no házar thiañ faraile bidiyare, tuáñra faró goi hoibó de bidiyare, no faraite tuáñrare, añára ekká sai táki no tuáñra faró goi hoibó de. Tuáñra to asóle farai no faro de Mog bagila, Mog bagir songor gorí boriye, tuáñra kengori faraiba? Aijjó foijjonto ek gáñthir mazé 10 zon 10 zon manúic asé de, híinore giya gorí no faro, lorai goródde bóle. Lorai goródde, edin ekkán añár mazé but ekkán bóle dhufá diye. La hawla wala quwwata illa billah. Ín no sino de maincóre tuáñra hóbor gua hoile, te híte biccác goribo deri. Hín añár górot, añár biçat hono hóbor no dila, e ki? Baluháli hál hoó de yián añárar faingot, añár faingot. Kuñrháli hál hoó de yián añár faingot. Añár to Kuñrháli hálor mukór mazé 26 kani asé zobin. E Baluháli hálor mukór mazé yó ekkán gura borat accíl, yián besi félaiye. Híyan to ekkán gorí aiyóre baade, híyan mazé kuare 5 dun, 5 dun asé añáttu híbar mazé. 5 dun ke na sagai lei félaiye 1.5 dun, 6 dun, 6.5 dun, 7 dun foijjonto zobin asé. Na, añára hoi no fari de na. Tuáñra añára ekkán hóbor hoó de, hóbor zano de, dila dila, alhan ala. Aijjó foijjonto Naisadong giya, tuta dhiyar mazé Mog bagi loiyóre, nobi sinna loiyóre maramari diyé de. La hawla wala quwwata illa billah. Ín córmor hotá no ni? Ín gom lorai gorí óile, laçi loi baijjá mari feli faribo Mogore. To Mog strong óiye de no ki? Mog strong óiye de no ki? Hók hotá hoile dila hoón foribo niya? Doriyar hañsar mazé maitte hará laibo, alekinore laibo. Alekinor fuainde faribo de. Alekinor fuainde faribo de. ARSO, Islami Mahaz, e nobi sinna ítara mari no faribo. Hítara hudun sun gosun, Ali nobi sinna ARSO re bonnai gore, ARSO añárare en goijje, hedin dahó de ARSO, nobi sinnar fuaindore ARSO walaye bad diye. Allah, Allah, Allah. Kiyólla endilla goro sun gosun, e ki? Alekinor fuainde tana cók zen, edilla siyolor giraf haçi, debal farai goli. Egada zoraiye hoddon no de. Ede zoraiye hoddon no. Ítarare laibo. Allah taala Alekinor fuaindore Allaye gabi modot gorok, Allaye tarar jozba ata gorok, Allaye tarar gabi nosrot gorok. Alikin zindabad, Alikin zindabad, Alikin zindabad. Alikine baade ei doriyar hásar gáñthi inore kessú gorí no faribó. Alikine ar motta foila Napurar lal thiya hoó de ibáre. Napurar thiya inor mazé ela manúic táke buli hoór, hañçi keéngori bainde. Hínte zuar aile dhufi zaito, báñgi zaito, ya keén keén goijjó hono hoibó. Hínte añára giyí de zaga, bekkín añçí de zaga. Tóile sóñar thiya hoór, sóñar thiya hoó de ibá de ebbere zuar aile ebbere dhufat aito de. Héçe manúic táke en hoór. Ín sún kusún zut mut hotá no né. Tóile ela Napurar lal thiyar mazé itará ARSOr fuaindóre mariyóre bái dil de, mariyóre báca felail de. Toi Mondu wala manúic moloi uggwar fua, íbaye WhatsApp ot, YouTube or mazé hotá tuli diyé de, mor fua uwá hoçé giyói de tuai no fo mor, asé né nai hoi no fare mor, faille ekkán goríyore video diyo na, sair zonor video dil de no né. Mare susuni, mare susuni, hañse maille, kuru maille, maze zai, maze maille kuru zai goil de, halor maze báca dil de, foto dil de no né. In hono maze dil de, Alikine maze dil de. Tóile elar matta Alikinor fuain, ere giyat gil de ya kuar bilot, kuar bilot maze mariyore, kherot maze cetta gori gori dile, sairgua foto se bole ere video gori nela dile, hono maze Alikine maze dil de. Te ARSOr fua uggwá loi ere añí keén goijjí, ite kuar billa fua. Ite kuar billa fua. Tara hoi dura, hotá hoi direct ere añár fua, añár to fua uggwá asile ere fuare. Cóitan, cóitan. Añár itar hotá hoi, añár ita cóitan. Te híte keén goijjé, itare diye. Hoda itar loi ho, hoda ba hotá. Te fua, añár to ebbe cóñço fua. Baade tare óire na hoi dura kuar bilor maze maramari dite har kosur, hoda Alikinor kosur. Kiyólla? Alikinore tuáñra maitté giyó naki Alikinore tuáñra maitté gila de? Baade ende hoi, añí hoi de ende no ni, tuáñra bekkún Alikinor zogói. Uite añáre hoódde kuar billa fua biya, ebe fuar nam geram bekkún hoóile añáre añáttu forai giyói de. Añí hoóde ya hoóde ARSOr mazé essane ful faiyí. Añáre 15,000 tiya tolob de. Eçé Alikinot gele tolob diya añáre dibo niki? Bout hotá tara to hoile ami ne, kuar bilor mazé manúic mazile yari. Toi ói direte ehón mazé saidde, e doriyar hañsa inor mazé Alikin nuaiyér. Añí ehón Alikinore kiyó hoiddo no, ARSOre kiyó hoiddo no, Islami Mahazore kiyó hoiddo no, Nobi Sinore kiyó hoiddo no. Tóile Alikin nuaiyé de kiyá? Alikinore tuáñra muúntu diyére tarare Mog bagir gula banaito mon tuáñrattu, hétolla tara nuaiyé de. E doriyar hañsar gáñthi inore saile Alikine faribó de, tuáñra no faribá. Tuáñra óilde hoó de W. E Nobi Sinna hoó de Mog bagi aiccé buli hoi, tara ettu uddán guli mari, ó W gun loi zodde. Tor ham aiyó asé yián. Tore Allaye laánot dók, Allaye tore ebbere, tore Allaye ebbere, tore Allaye laánotor gonda dók tore. Tui ebbere manúic ebbe hóraf. Tore dilla hóraf ar nái, tui gom ebbe no óibi. Ziín ARSO asé ítara yó, e ki, 40 bosór, 47 bosór óiye ya, 78 bosór lóti 47 bosór ór. E ARSOlla buli hoi misi ólo to háiton no na. Hánna gán. Hóti ARSOre, hóti ARSOr faáti te hóti borgón somoi hoiyóre dóriyóre, zedin baijja baijja ye, Ranir Gáti zaiyóre 50,000 tiya gunore diyum boi. Busidongor Bihar zaiyóre 50,000 tiya gunore diyum boi. Ekku ARSOlla. Ar ma tahor tobe ziyólo hádilam. Ziyólo hádilam. Ruáingga tuáingga hagos hon añár górot aiyé buli hoi dóriyóre añáráre 20 bosór ziyól mari óla pouma dil. Te tara suri sábe hoódde, endila, endila mamalar mazé hédun pouma nái. Ontu tana cógottu añáráre pecar dibar laiggé. Te tara cógori, tana cógori tara ar hoódde, endila mamala, ei nengeri mamalar mazé hédun ziyól asé niki? Te tara suri sábe añáráre 1 bosór ziyól mari dil. E ARSOr hagolunore ziyól háiye de. Tuáñra aijjó fuijjó hotá hotá din goródde. Kiyólla duk dila de? ARSO, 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 añáráre duk, añáre duk diye de din ARSO walaye, añí duk faiyé de din. Ó mare, eta duniyar uore ar manúic nai. Hotá mari félai de, tara to mari félai, furai félai. Añára kono kalima de ne, kono saile haddi hodún faibo de yián, e dur no hoi diriya, ki hoiyum ar. Kintu dóri aní, bekkúne mari félai re, zar gat tara te kuraite hoór re hoite, te ere gat meçi zabai dito, meçi zabai dito. Hakikot hono ARSOr mazé giyé buli hoi, nobi loi giyé hoi maincé lagai diye, itar loi ere aní mari félai. Itar are raitta ainto de. Te rasta añár yián de gór de ere gáñthir bútore uwa. gáñthir bútore, tará aá za goré de zuta loi raitta óile, zun zun zodder dóri aniyóre. Guli uddá abas no fán, guli endilla asé, walla ken, hoi uddá no fare, mari fele de. Tuáñra aijjó foijjonto ham yián goródde, Allah, Allah, Allah. Tuáñrare Allar torfóttu hedayot ebbe no niki? Ebbere endilla laán ittar boro ta zaiba koi zaiyo. Islami mahaz, Islami mahaz, ó mare, e itiya Nosrullah ó dite Islami mahazor manúic óiba. Eçe hite Nosrullah eçe zetta accíl. Kengori fúniba tuáñra? Mui eçe maincólla eçe hoilum. Uçá tui hoçé zolle? Hóde endilla endilla hoçé Nurul Amin aiccé. Hóde Nurul Amin hoile tui no sinibi, in kailló hoiyum hotá ina. Hóde itar nam Nosrullah ho. Añí hóde ite uçá hóraf manúic. Hóde no, no. Fore dekibi. Eçe fathi uggúa táibo, zarim bekkún zaiboi. Sudir goru sudar fua. Goru sudar fua morite asé, eçe honna dage jharuwala accíl, hoçé giyé hom zane. Toi nam no hoómot diriya. Toi hoómot de, en no goron sa. Saá de tuáñra beci kucíc gorí saila, alekin duniyaittú furai felibálla. Te Allar modot asé, tarár uore tuáñra kengori furaiba? E ki? Allar rahmot asé de na, tarár uore tuáñra furai fariba né no fariba? No faille hámaka hom az hom. Noóile no mati táko. Noóile no mati táko. Ar noóile borabor zaiyóre tarár fuañre. Keniye? Hári no faille bandir fuañr dóra fore hoódde no né? Hári no faille bandir fuañr dóro tuáñra. Tarár fuañre zaiyóre tuáñra lorai goró goi, bái bái goi, ói zao goi. E ki? Kotol goró de, eçe de Saudi Arob mazé manúic kotol goittó nizal de, eçe hoddá zodi se hotá añár fua mari fele, añár zodi sa mari felaile, tol, e durottú eri di fele de no haçe de no né. Hotá endilla no né. Te maf saf saiyóre tuáñra goi zai ki no faro de aizo. No faro de aizo, kiyólla no faro de? Hán na gán eçe WhatsApp ottu, YouTube ottu hóbor hodin tuli do, hítara no uddá sini hóbor hodi ítara. Añí Abdul Hari egaza hoi eriya. Tui di no uddá sini sin, tui ítarar nam kiya dóro, tui ítarar hotá hoós kiya? Íte aró ki hoó? Hóde añáttu sóiyi óileó hoó foribó, golot óileó hoó foribó. Te taré hotá WhatsApp ot hotá di diri. Te endilla hóraf óile añára ki no tuli den dilla duniyare? Ar suad ar nur hin hotá te nobi sindar kin tuli diya no foros. Ítara kessú tiañ de tuli di diri. Inke zana asé tuáñrattú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mind no buijjó kena?